Oke teman-teman, ini kita sudah lepas teman-teman ya. Jadi tidak ada beban mesin yang kapuli, semuanya kita udah lepasin. Jadi nanti suara mesinnya akan halus atau seperti apa. Jika makin halus berarti ada beberapa komponen yang bermasalah ya teman-teman. Nanti kita coba nyalain seperti apa. Nanti efek dari menyalakan mesin tersebut akan nyala ya, tanda aki, karena alternator tidak ikut berputar dalam mesin. Jadi teman-teman gak usah khawatir, tanda aki akan muncul. Tapi nanti uji cobanya jangan lama-lama ya teman-teman ya, nanti takut akinya tekor ya. Kita coba nyalain teman-teman. Terlihat ya teman-teman ya, sangat halus mesinnya, itu udah sangat halus sekali karena tidak ada. Dari hasilnya mungkin kalau di handphone akan terasa kasar ya teman-teman, tapi di aslinya ini halus banget ya teman-teman. Jadi emang berasa banget. Jika tidak ada beban dari komponen yang lain, itu mesin menjadi sangat halus sekali teman-teman ya. Artinya banyak komponen pendukung di beberapa titik atau di beberapa spare part ada yang kasar ya, bisa dari bearingnya. Rata-rata sih bearingnya teman-teman. Nah ini yang muter hanya pulley crankshaftnya aja ya teman-teman. Nah ini salah satu cara atau metode untuk teman-teman menganalisa sumber bunyi dari mana ya teman-teman. Kalau dilihat ada sedikit knocking teman-teman ya. Kalau didengerin ada sedikit suara knocking karena baru dinyalakan. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Jika ada pertanyaan bisa tanyakan di kolom komentar teman-teman ya.